Jorhat along artaninkan kritrok au korjang so aphan od ka chobor ji chobor-e inut police constable aphan ingnang cheksi Jorhat police abohalong an pondetlo adai ke do police constable aphan arohan phukon pusi pangthek ponlo birta kilong atengke kisung ka chetonga korjang so sarpia bang police station along FIR pidam tetlo lam hoyalong kisung pona tengke adai ke do constable phukana bang WhatsApp along okorjang so aphan arengang sia mohor ke hang pakewailo Bangso phike laso munit social media achatai radang no along pachetak phun anpar tahala aosopi apia po ahem kavia hut inudvet kedo hut arlen si adai kedo constable bang aosopi aphan meklangno kachuklem ji aphan bor ipon la hoelam ki kelong pen phukon aphan ingnang chekaphi Jorhat koda long an kangsai aphan peklang damlo bangso phi putho judicial custody long an pon thudelo bangso lam ki klang pen aprangason India adedalong soarlo phan ki jokwan kavi pinason si angthek klanglo lason si soarlo atung ki jokwan aphan ar sikrung asai kideng kinang sot adai kido constable aphan kopi ko analam ki si ke pabon ponone lahai huelam pangdak pon pilang News report Karbianglong Live